Kıpçak küüyündä birkaç soţial hem kultura obektlerинä mramor plitaları koyulacek. Onnarı baaşış gibi primariya verdi Mustafa Kemal Paşa kasabası, haberledi primar Oleg Gorizan. Застелить мрамором ступеньки Дома культуры. То есть это первое. İsteeriz mramor döşemää kultura evin basamaklarına, sora primariyanın önündä basamaklarına, angıları çoktan lääzımdı düzülsün. Biz düzeriz parkı, orada var iki şelale, angılarını biz isteeriz türlü mramor renklerinnän düzmää. Olsun orası bizdä gözäl. Hem dä kullanacez onnarı primariyanın başka obektlerинä. Цветами мрамора дать туда подсветку, чтобы они были тоже обложены мрамором красиво в парке, ну и на другие наши объекты примарии села Кыпчак. Annaşmak, angısına görä Kıpçak küüyünä taa bir fura mramor baaşışlanacek, geçti yılın Kıpçak küüyün primarı hem sovetniklär Türkiye devletindä açıklandı. В прошлом году по обмену опытом состав советников. Geçti yılın biz sovetniklärlän Türkiye devletinä gittik. Mustafa Kemal Paşa kasabasına da gittik. Biz gittik başka mramor karyerlara da, angıları başka vakıtlarda mramor plitaları bizim küüyä baaşış gibi verärdilär. Biz annaştık, ani bizim küüyü kabledecek taa bir partiya mramor. Мраморные плиты. И была достигнута договорённость во время этого визита о выделении ещё одного рейса мрамора на благоустройство нашего села. Mramor plitaları Türkiye devletindän getirmää Kıpçak küüyün primariyasına yardım etti TİKA kurumu. 2016-cı yıldan Kıpçak küüyü kabletti Türkiye devletindän Mustafa Kemal Paşa kasabasından baaşış altı fura mramor plitaları, angıların sayısı bütündän 130 ton. Onnar kullandılar Kıpçaın eni klisenin düzülmesindä hem afgan cenkin veterannarın anmak taşını kaldırmaa deyni. Oleg Dulogla, Leonid Tarfanos, GRT haberlär.